Bonswar e byenveni pour swiv nou nouvel pour sa Merkredi le 30 Out 2023. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Sesel i ganny en lot meday lor dan naze apremidi kot Zwe de Zil Madagaskar e se Simon Bachmann ki'n ranport sa. Manm piblik i dir zot ase satisfe avek serten rezilta bann atlet Seselwa dan sa 11yenm Zwe de Zil. Lakour in ordonn lakonpannyen konstriksyon Yangtze pour pey Komisyon Reveni 23 milyon roupi pour taks ki sa biznes pa'n peye depi 2013 ziska 2016. Minister Ledikasyon in siny en MOU avek Liniversite Segi Malezi avek bi ofer plis loportinite letid pour bann etidyan Seselwa. Nou konmans bilten avek en bon nouvel. Sesel i ganny en lot meday lor dan naze apremidi, sa kot Zwe de Zil Madagaskar, e se Simon Bachmann ki'n ganny sa meday. Bachmann ti ranport sa meday dan 400 met medley avek en letan 4 minit 41 segonn. Medley i enkli 100 met butterfly, 100 met backstroke, 100 met breaststroke e 100 met freestyle. E depi lakours in konmanse, Bachmann ti vitman pran lavans e in mentenir sa pozisyon ziska finisyon. Il a un entraîneur à Melun qui... Et voilà, le Seychellois Simon Bachmann qui va toucher sans trop de soucis, sans trop de pression devant. En 4:41,44, hein, un excellent temps, hein, la personne, il était intouchable. Il doit être très fier et très content. Les trois nageurs du podium, Simon, Jean-Baptiste, Maël, qui sont là. Ouais, je sais que mon avantage en palmes, je vais l'utiliser. Du coup, je suis parti un peu vite. Après, ouais, ça a quand même eu ses petites limites en brasse et en crawl aussi, mais bon, j'ai réussi à m'en sortir, donc ça va. Je suis content. E Prezidan Wavel Ramkalawan in felisit Bachmann pour ganny en lot meday lor pour Sesel. I dir ki Sesel i fyer son lakonplisman. E bokou dimoun in felisit e eksprim sipor swivan bon performans bann atlet Seselwa ki pe partisip dan sa 11yenm Zwe de Zil Madagaskar. Koze depi yer swar e ozordi partou atraver pei, lo 11yenm Zwe de Zil, se ti match laboks ant Sesel e La Réunion. Byensir, sa ti anviron 8 er diswar, kot tou dimoun ti devan zot televizyon, pe esper final par lao 92 kilo ant bokser Keddy Agnes e son rival Reyonyen Didier Jean-Baptiste konmanse. Pour bann ki ti'n aste popcorn e prepar zot pour swiv sa match, zot dir ni menm letan pour respire e konmans bat lizye, Keddy ti'n fini ranport laviktwar. Nou lekip ti pas kot Stad Popiler e enn de landrwa an vil pour ganny reaksyon manm piblik. Yer, Keddy Agnes in bat sa boug, met li anler, kat larou anler, sa mon'n kontan, wi. Msye Keddy, mon felisit li parski pour mwan, i Tyson sorti Sesel. Parski pour li pran 1 minit 50 segonn, met sa boug ater, mon dir li felisitasyon. E kontinyen determinen pour i a fer pli byen apre. Mon satisfe avek sa bokse, espesyalman kanmenm zot in vol nou, me selman mon kontan sa zwe yer ki Keddy Agnes dan segonn, in fer li pran son KO. Zwe de Zil sa lannen ti bon, sirtou ler Keddy in strike, ya, in anmenn sa meday lor pour nou Sesel. Sa ti normal, sirtou letan Keddy in byen zet sa boug ater, be wi. Felisitasyon Keddy, son stratezi ki i pe servi pe marse. OK, me teknikman, fodre i devlop ankor en pti pe plis. E mon donn li sa kouraz ek sa sipor pour fer sa, i ava bon pour li pli devan. Manm piblik i annan sa mesaz pour nou bann atlet. Mon dir zot debrouye, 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 met plis lafors. Lo volleyball, madanm, zot in fer byen. Lo bokse osi, tou byen enteresan, nou kontinyen siport zot. Mon'n pran en zournen yer pa'n vin travay, asize gete. Apre mon pa'n... Volleyball fanm ek zonm. Fodre pli serye. Zot train en pe dir osi. Mon byen satisfe, sipor pour zot, me selman bann ki mal fer, anyway, petet i mank en pe plis mon kapab lantrennman, me selman mon satisfe ziska la. All the way Sesel. I annan bann domenn sportif ki mon gete ki i annan bann atlet ki pe fer bokou byen. Mon dir zot kontinyen, ki zot a met zefor pour Sesel e menm pour zot lekor osi. Bon rezilta konman en homework, e mon big up tou atlet, sa ki'n fer son zefor, gannyen, perdi. Mon touzour, tou Seselwa pou touzour deryer atlet. Me kot nou problenm i ete, fodre nou tackle. Kontinyen fer Sesel fyer. Epi ou annan pour dir bann atlet osi? Vwala, i fer li a. Bann lezot ki pe fer ase byen, nou ankouraz zot kontinyen, kontinyen, parski i fer fyer nou pei, i fer fyer Sesel, e lepep Seselwa deryer zot. E mon byen kontan. Mon dir ale Sesel. Selman bann la pe debrouye. Keep it up, kontinyen, donn plis. Selman next time zot retourn Sesel, fodre kontinyen sa training. Kontinyen fer training pour la prosenn 4 an ki vini. Ale Sesel! E nou isi kot SBC, nou osi felisit sa bann atlet ki pe fer byen kot Zwe de Zil, me menm si zot pa pe ganny meday, me nou felisit zot pour zot partisipasyon e zot kouraz. Nou kontinyen bilten. Lannen pase, Komisyon Reveni, SRC, in kapab rekiper apepre 309 milyon roupi konman larzan taks ki biznes ti bezwen peye, me zot pa'n fer li. E mwan pase, SRC in osi ganny son ka apre ki ti'n met ankour biznes, sa i lakonpannyen konstriksyon Yangtze, pour taks ki sa biznes pa'n peye ant 2013 ziska 2016. Sa lakonpannyen i bezwen pey SRC 23 milyon roupi pour taks ki i dwa, me i touzour kapab fer apel desizyon lakour. Se mwan pase ki lakour ti rann zizman an faver Komisyon Reveni, SRC, apre ki SRC ti'n pourswiv lakonpannyen konstriksyon Yangtze pour taks ki pa'n peye. Dapre dokiman lakour, Yangtze, ki en lakonpannyen konstriksyon klas 1, pa ti'n pey son taks ant 2013 ziska 2016 pour en lavaler anviron 23 milyon roupi, sa ti taks lo reveni oubyen income tax, taks biznes, VAT e CSR ki ti an fors pandan sa letan. Yangtze i annan sa opsyon pour fer apel sa desizyon, me antretan, dan sa bann sirkonstans, SRC i osi annan prosedir ki bezwen swiv pour rekiper sa larzan. Ler nou ganny sa zizman, nou bezwen fer sir i pa'n fer sa apel, e si in fer sa apel, nou bezwen gete si i pa pe anpes nou egzekit sa zizman. Si i pa pe anpes nou egzekit sa zizman, nou bezwen fer nou resers pour nou konnen kwa ki sa lakonpannyen i annan pour li kapab pey son det. Ler nou'n fini fer nou bann resers, then nou prezant sa bann resers dan nou case ki nou pou refile ankour pour nou prezan demann lakour prezan pour egzekit sa zizman lo nou behalf. Biznes ki dwa SRC i osi annan sa opsyon pour antre dan en laranzman avek SRC pour zot pey zot aryeraz par morso. Depi Zanvye ziska Zilyet sa lannen, SRC in kapab rekiper omwen 152 milyon roupi konman taks ki pa ti'n ganny peye. Lannen pase, diferan biznes in bezwen rann SRC omwen 309 milyon roupi pour taks ki zot pa ti'n peye, en logmantasyon anviron 114 milyon roupi konpare avek 2021, kot zis 195 milyon roupi ki ti'n ganny rann. San dout bann sonm ki enportan letan ou regard poursantaz kontribisyon taks dan bidze gouvernman ki tonm apepre 85%. Se atraver bann odit ki SRC i fer ki sa lorganizasyon i dekouver si en biznes pa'n pey son taks, e Madanm Alcindor i dir ki met ka ankour i reste en dernyen opsyon, me enn ki parfwa neseser. E sa osi en kantite step ki pran avan ki anmenn en dimoun ankour. Actually, pour anmenn en dimoun ankour i en last resort. Akoz? Akoz i pran en ta letan, e apre nou napa ase dimoun dan nou legal department konmsi pour al reprezant nou. Parey ou konnen, nou bann case pe ganny reprezante atraver Lofis Attorney Zeneral. E zot osi zot annan zot en kantite lezot case pour zot deal avek. Be SRC li i annan son bann prosedir, bann dimoun ki annan bann aryeraz, nou annan bann step by step aksyon ki nou pran. Par egzanp, nou kapab anvoy en seksyon lo labank kot sa dimoun i bank son larzan pour nou pran son larzan, nou kapab anvoy en landrwa kot i pe travay pour nou ganny son larzan, nou kapab demann en sekirite sa dimoun, an mezir, par egzanp, ki'n fer payment plan, i donn nou en sekirite, something ki nou kapab retourn lo la, si li an ka i pa fer son peyman. Nou kapab rod bann asset ki sa dimoun i annan, met bann charge lo la, anmenmtan ki i pe peye, oubyen nou kapab menm sezi sa bann asset. Selman pour le moman nou pa ankor sezi asset personn, me nou'n met bann charge lo sa bann asset ki si en dimoun prezan i anvi vann son bann asset, i bezwen retourn kot SRC, e la i bezwen rearanz son payment plan. Apard bann lezot ka ki SRC pe travay lo la direkteman, i osi annan en lot ka ankour konsernan taks ki pa'n ganny peye. Etidyan ki ti a kontan kontinyen zot letid kot en liniversite san ki zot deplase pour al aletranze pou kapab fer li la avek bann kour ki Liniversite Segi Malezi pe ofer. Sa i dan kad en lagreman ki Liniversite Segi in sinyen avek Minister Ledikasyon avek bi donn loportinite plis dimoun pour kontinyen zot letid. Bokou dimoun ti a kontan al kontinyen zot letid ziska liniversite. Me bokou pa ganny sa sans, swa akoz bann langazman ki zot annan, parey fanmir, travay e lezot. Me la, avek sa lagreman ki Minister Ledikasyon in sinyen avek Liniversite Segi, zot pou kapab fer sa. E se Sekreter Prensipal pour Devlopman Sekter Ledikasyon, John Lesperance, ek Managing Director Liniversite Segi Malaysia, Stella Lau Kar Wai, ki ti siny sa lagreman. Annefe, mon ti fer en vizit lannen pase, mon ti koz avek plizyer liniversite an Malezi, e Segi ti enn sa liniversite ki ti propoz sa kalite konsep ki nou ti kontan. E i annan bann lezot keksoz osi, bann diferan scheme, ou konnen, letan ou koz avek partners, sak partners i tant pour ofer ou en keksoz. Be nou pran bann bon keksoz, nou anmenn pour bann etidyan dan Sesel. Sa enn Segi, akoz li, in ofer nou sa enn, e sa model nou war li i fer sans, nou kapab travay avek, donk, Segi. Nou rekonnet sa fason etidye, e nou ekspekte ki bann etidyan i ava servi sa, sirtou bann etidyan ki pe travay, e zot santi zot kapab pey zot letid, zot osi zot kapab fer li dan sa fason. Donk, pour nou sa i en gran devlopman dan sa gran filozofi akse avek ledikasyon siperyer. Se Liniversite Segi ki pou ofer sa bann kour. Parmi ki pe ganny ofer, i annan kontabilite, kominikasyon, lar, lospitalite, ledikasyon e lezot. E se lo platform Africa Open Learning ki ou kapab ganny akse avek sa bann kour pour swiv. I annan bokou size, me selman sa ki nou'n fer spesifik, nou'n omwen fer ki annou pa tro met bann size ki bann etidyan i kapab gannyen dan bann lenstitisyon lokal. Akoz nou anvi osi protez bann lenstitisyon lokal. Par egzanp, Liniversite Sesel, avek bann diferan pieces osi. Me nou konnen bann challenges osi, nou konn bann limitasyon nou resours. Alor nou demann sa tim pour nou, pour met available pour etidyan Sesel, bann keksoz an plis, sa ki nou pa kapab gannyen lokal. E i annan en varyete. Pandan seremoni pour siny lagreman, Managing Director Liniversite Segi, Stella Lau Kar Wai, i dir ki sa linisyativ pou benefisye bokou Seselwa ki pa ti pe ganny sa sans pour etidye. What we really aim to do is to extend accessibility, to open up access to all people from all walks of life. Education should not be just confined to a brick and mortar university, but it should be accessible across borders and across all needs and all learning capabilities. We have different programs suited for different people, but this is especially needed for the working adult, for open and distance learning, where it's not possible to put their life on hold, to stop their work and enroll in a university full time, where it's not possible to choose between what is more important. Is it investing in yourself again to study or to give up on your income and your work? So we are here to say you don't have to choose. You can have the best of both worlds. Bann etidyan i kapab pey sa bann kour dan zot pos. Pri i varye, konmansman apepre 1000 roupi pour bann pti kour e apepre 180 000 roupi pour bann kour pli avanse. E nou pou aprezan retourn lo en reportaz ki nou pa ti kapab pase an antye dan nou bilten yer swar, e sa i lo size TVET, kot Minister Ledikasyon i dir ki annan en dezyenm group ansenyan ki ekspekte al swiv formasyon dan plizyer sant profesyonnel Lasin an Septanm. Sa i tre byento. I annan en group ansenyan TVET ki'n retourn dan pei apre 3 mwan formasyon dan plizyer domenn pratik, tel ki lapes, lakwizin e teknolozi, e zot ti zwenn avek zofisye Minister Ledikasyon pour partaz en pe zot konesans e leksperyans ki zot in gannyen Lasin. Sa wit ansenyan TVET ki'n pas 3 mwan Lasin dan diferan sant profesyonnel, i dir zot leksperyans in enn inoubliyab e ranpli avek nouvo leksperyans e konesans dan plizyer domenn pratik tel ki lapes, lakwizin e teknolozi. Ralph Pool ek Wolfgang Germain sorti lekol segonder Praslin, Arinette Adidi, Marc Mathiot e Steve Joseph sorti lekol segonder Beau Vallon, Lucille Fostel Anse Boileau, Marie-Aniel William e Raymond Dioumay sorti lekol segonder Mont Fleuri. Sa i sa wit ansenyan TVET ki'n pas 3 mwan formasyon dan plizyer sant vokasyonnel e profesyonnel Lasin. Sa lesanz in posib atraver Minister Ledikasyon e Gouvernman Lasin. Sa bann ansenyan in dir zot in pare pour pas sa bann bon leksperyans e konesans avek bann etidyan e koleg. Paran i pa deryer tou sa sikse ki ozordi nou war ki Lasin i vreman top lo nivo TVET itself. Sa sikse i tou paran apre lakominote. Si nou tou nou travay ansanm as a team e teachers i take their responsibility serious, pour mwan, sa i lakle nou pou succeed. Ou remarke pour dir zot annan en kantite teknolozi dan laklas, kot whatever ki pe ganny teach, sa zanfan osi kapab ganny access after class. Kekfwa pour zot kapab study afterwards. So, mwan osi annan en kantite keksoz ki mon'n anmase, ki mon santi ki letan nou al dan sa nouvo lekol, i pou en fason pour nou kapab donnen, ki nou bann zanfan i ava gain sa bann skills, menm si zot pa kapab make it to a professional centres at the end of their studies, me zot a kapab konmans en pti biznes dan zot menm ki pou ed zot. Kwa ki ti enpresyonn mwan bokou, se sa bann diferan lendistri ki annan Lasin, ki annan pour fer avek fisheries. Mon pare pour mwan ed mon bann lezot koleg pour partaz mon leksperyans avek zot e osi pour ede partaz tou ki nou aprann avek bann zanfan ki pou vin dan sa lekol lannen prosenn. Sa bann ansenyan in dir ki zot vreman enpresyonnen avek disiplin bann etidyan dan bann laklas ki parfwa annan 45 a 90 etidyan. Bann ansenyan i annan sa mesaz pour bann etidyan Seselwa, sirtou lo kote disiplin ki enn parmi sikse deryer laprantisaz bann etidyan Lasin. Pour nou donn lanmen kree en zenerasyon etidyan ki serye, pa zis enn de etidyan ki serye, me en zenerasyon etidyan ki serye, ki pran zot letid o serye, ki drop en pe sa bann nwizans, ki focus. Konmsi, ki ou'n war laba, petet ki kapab ed nou bouz dan sa direksyon. Sa nivo disiplin Lasin i enpresyonan. Of course, ou pa pe war en pti laklas 12 marmay, 13 marmay, me nou pe war laklas with 40, 45 students an montan. And they are very disciplined. Teacher i debout devan, ou pa pou tann li aret fer tapaz, aret koze. Non. Zot vini, zot pass on zot knowledge, e zanfan i anmase. Mesaz ki mon annan pour nou bann etidyan isi, i se ki ou bezwen annan en bi. Ok? So, si ou pe vin lekol, ou bezwen konnen kwa ki ou anvi achieve ler ou pe fini. So, si ou konnen pour dir mon pe vini, mon pe vin zwe, mon pa pe ganny nanryen alafen. Si mon pe vini ek mon lenerzi pour mon vin aprann, pour mon vin kapab debout lo mon de lipye apre ki mon'n fini lekol, then nou bezwen konport nou dan laklas. Plizyer o zofisye Minister Ledikasyon in felisit bann ansenyan lo kote disiplin e partisipasyon pandan zot formasyon. Lo son kote, Minis pour Ledikasyon, Justin Valentin, e lezot o zofisye son minister ti akey sa bann ansenyan e demann zot pour form par dan diskisyon e propozisyon pour nouvo sant vokasyonnel ki pou ouver byento. Donk, ozordi, mon ekspekte ki zot plen avek konesans pour zot partaz li avek bann lezot ansenyan ki pa pou ganny sans ale, akoz nou pa pou kapab anvoy tou ansenyan, nou'n anvoy wit dan premye group, e i annan ankor en wit ki pou ale ankor dan 2 ou 3 semenn. Me lagran mazorite ansenyan ki pou kapab, ki pou fonksyonn dan sa lekol, pou depan lo zot konesans, zot leksperyans ki zot in aprann, dizon, letan zot in dan Lasin. Donk, pour nou sa, i vedir en kantite keksoz. E mwan, toukour, mon met ansenyan lo nivo, mon met ansenyan dan sant devlopman, devlopman laprantisaz, devlopman progranm, menm devlopman bann lenstitisyon. Donk, zot konesans ki zot in aprann Lasin pou vreman enteresan. E an menm tan ki mon pe koze la, mon mazinen ki i annan bann lezot, bann zelev ki pe espere, esper nou fer bann lezot lanons lo ki mannyer sa lekol pou deroule. Nou'n pran lanons, prononsman Prezidan Larepiblik vreman serye, akoz nou anvi ki nou donn bann zanfan, bann zanfan ki mwen akademikman enklinen, pour donn zot en bon model ledikasyon, sirtou dan sa dernyen 2 an avan zot termin zot letid profesyonnel, I mean, segonder. E ti annan en aktivite detant kot bann ansenyan e envite ti degiste diferan kalite dite ki annan Lasin. Sa levennman ti'n organize par ansenyan Sinwan ki pe ansenny kot Liniversite Sesel e Minister Ledikasyon. Minis Valentin, Chargé d'Affaires Sinwan Mu Jianfeng e bann zofisye Minister Ledikasyon ti osi prezan kot sa aktivite. Vwala, nou kontinyen bilten aprezan. Sa lannen, in annan bokou etidyan lekol international, sa lekol International School ki'n fer vreman byen dan zot legzanmen IGCSE e A-Level. Sa i legzanmen prensipal ki zot fer pandan mwan Me e Zen. Direkter sa lekol, Elodie Valentine, in dir i vreman fyer avek sa bann rezilta. Sa i parmi bann etidyan ki'n fer tre byen dan zot legzanmen sa lannen, ki zot ti fer pandan mwan Me ek Zen. Direkter lekol International, Elodie Valentine, i dir sa rezilta in anmenn bokou lazwa ek lafyerte pour sa lekol. In osi azoute ki sa i en lendikasyon ki bann etidyan in travay vreman dir. Our students at IGCSE have achieved a pass rate of 88% and 90% at A level. So it's a fantastic achievement. We're very proud that 48% of our grades at A2 were A star to B, which again is a testimony to the hard work of the students and their determination to do really well in their studies. Determination is one of our school values at the international school. I got 10 A stars and one B for my GCSEs. I'm feeling really proud. I worked really, really hard for it, and I'm really happy with my results. At first, I was, like, really stressed. I was terrified 'cause I took a lot of subjects. But, like, when I was actually studying through it, I felt pretty good. I felt confident. I knew most of the things, so I wasn't stressed anymore. I took computer science, history, business. I also took art and French. I did psychology, accounting, business, and then the three science, English, maths, yeah, extended. The exams weren't really hard, and I got six A's, one A star, and one B. And yeah, I was really happy when I got to know my results. I'm really proud of myself. I'm really happy that I got, like, seven A stars and two A's. I'm okay with that. I'm glad I made my mom proud, my dad proud, and also, like, you know, I wanna study to make the country proud as well. So you're doing A levels next, right? Yes. You've already chosen your subjects. How are you feeling now that you're gonna take another milestone in your study? I wanna, like, just dive right in. I wanna start studying again. Like, I'm excited. I'm pumped for it 'cause now I have, like, a practice of what it's gonna be like. I really wanna study astrophysics in the future, and I wanna pursue that field. Yeah, that career path. This year they asked quite a difficult set of questions than they usually do in the previous years. So I found that quite surprising when I faced them in the actual exam. My teachers guided me well and gave me plenty of resources. So I just used that and did a bit of hard work as well. I took maths, physics, biology and chemistry because I wanted to look at a field of medicine or engineering. How did you find the exams and the process of studying for them? Really, really, really stressful. Like, my only advice would be to not leave everything to the last minute, because really study leave goes by super quickly. Like, it's better if you start revising for everything way ahead and you can take it bit by bit, and then you can just relax a bit more in study leave and focus maybe on past papers, so you have less to deal with. I'm taking a gap year, and then next September I'll be going to university to study maybe medicine in England. Personally, I found the first year of A-levels much more stressful than the second year, but I found that if you stay consistent and you try to do your best throughout the entire 2 years, then you should be okay. I plan to pursue a degree in psychology with human resource management. Bann ansenyan diferan size in osi eksprim zot satisfaksyon e zot lafyerte. I'm very happy with my students because they've worked very hard, and during the whole year they were a bit, sometimes not very happy and a bit not being motivated, and if they didn't do something quite right as expected, then they would feel a bit sad, but I was there to motivate them and make sure that they are happy with the lessons. Looking forward to my second cohort of Year 13 and the new students in Year 12. Nimero tiket ki'n ganny Star Prize dan lotri Regatta ki'n tire Dimans i nimero 19613. En manm Round Table, Darrel Benoit, in fer sa presizyon apre ki manm piblik in eksprim konsern lo rezo sosyal konmkwa de non in ganny anonse pour sa Star Prize. Msye Benoit in admet ki ti annan en fot dan non, me ki lotri Regatta i baze lo nimero. Mon le stress pour dir ki lotri pa tire lo non. Lotri tir lo nimero. Fot in ariv se letan sa dimoun ki pe anons sa non an relasyon avek sa nimero, in fer en tronpri dan sa non. Me selman nimero ki'n sorti premye, i reste sa nimero. E deswit, konman nou'n vwar pour dir sa in en lerer ansanm akoz lotri Regatta i en lotri ki ganny byen kontrole avek sipor lapolis, avek sipor licensing. E de ki nou'n vwar pour dir in annan en lerer avek sa non, mon repete, avek sa non, pa sa nimero, nou'n rektifye sa lerer imedyatman. Tou dimoun i konnen pour dir in annan en fot imen ki'n arive, me selman kestyon ki dimoun pe demande se ki mannyer sa in arive? Senpleman se letan bann tiket, letan nimero sa tiket in ganny tire e in ganny prezante avek anonser pour anonse, akoz dan en kaye tiket, si nou realize, i annan 40 tiket, so i annan plizyer non dan en kaye. So, i posibleman ki letan i pe anonse, tiket ki'n ganny lir, non ki'n ganny lir, se pa non ki lo sa nimero ki'n sorti. Nou'n osi reach out to sa dimoun ki son non in ganny monte, ki'n ganny enpakte avek sa sitiasyon. Nou'n eksplik li ki mannyer sitiasyon i ete, nou'n apologize ek li e nou remersi li pour son understanding. Lekel sa nimero ki'n ganny sa Star Prize? Winning number se nimero 19613. Minis Lasante sorti Sesel, Moris, Komor, Kap Vert e Sao Tome e Principe in agree pour pous linisyativ pour aste latizann ansanm. Me zot pa'n kapab pran en desizyon lo kote pour met sekretarya pour bann loperasyon toulezour e propozisyon ti ant Cabo Verde e Moris. Sa bann desizyon in fer dan 73yenm rankont Lorganizasyon Mondyal pour Lasante lasante rezyon Lafrik ki'n fer yer Gaborone, Botswana, direkter WHO Lafrik, Dokter Matshidiso, i dir ki linisyativ pour aste latizann ansanm pa'n marse dan bokou rezyon, me en eksper WHO in reasir bann ki ti prezan pour dir ki bann benefis sa linisyativ i plis ki bann risk e defi. Minis Lasante Peggy Vidot in koz de lapar Sesel e dir ki linite i nou lafors e demande ki atraver sa zot ava kapab travay ansanm pour menm lobzektif. E in menm ofer pour fer lot prosen rankont an Novanm isi Sesel. Demen, le 11 Out, i Lazournen Enternasyonal pour Sansibilizasyon kont Overdose. Tenm pour sa lannen i rekonnet bann dimoun ki pa ganny apersevwar, oubyen an Angle, Recognizing Those People Who Go Unseen. Minister Lasante e parti United Seychelles in anvoy en mesaz pour sa lokazyon. Dan son mesaz, Minister Lasante i dir ki sa zour i servi pour pas en mesaz kont bann lanmor ki koze par overdose e mazin bann fanmir ki ankor pe pas dan sa moman lapenn. I dir ki Lazournen Enternasyonal pour Sansibilizasyon kont Overdose i senm sa mesaz lo sa trazedi, lo lanmor avek en overdose drog e ki overdose drog i kapab ganny anpese. Enn bann aktivite ki Minister Lasante pe organize pour mark sa lokazyon i en lamars ki pou fer demen Zedi le 31 Out. Lamars pou konmans 2 er apremidi kot headquarters DSAPTR Mont Fleuri, pas par Laveni Konstitisyon e pou termin kot klinik Mat Larivyer Anglez. Lo son kote, United Seychelles i dir ki i zwenn ansanm avek kominote lokal e enternasyonal pour sansibiliz dimoun lo labi sibstans e lenpak en overdose par drog. I dir ki atraver sa tenm Recognizing Those Who Go Unseen, US pe anmenn latansyon lo bann endividi ki pe pli ganny afekte avek ladiksyon drog. US i rann omaz bann ki'n perdi zot lavi e mazin bann zenn ki pe konbat kont ladiksyon. En zonm 30 an in ganny sarze devan Lakour Siprenm ozordi pour lofans met dife avek lentansyon dan en lakaz Grand Anse Mahé, Lest Augustin, ki en ansenyan sorti Copolia ti ganny arete konman en sispe dan sa ka dife le 15 Out. Lakour in ordonnen ki Augustin i ganny garde lo rimann an detansyon servis prizon ziska le 13 Septanm, zour ki ekspekte repas ankour. Mersi pour swiv bilten e bonswar.